Es tehmu cek oke ra? Masih. Ya kono didol goblok. Dolen dhisik, engko larong payu wis takdir. Di Indonesia beberapa hari yang lalu ini riuh rendah dalam media sosial seorang kiai Gus dalam dakwah dia menghina seorang penjual teh. Tapi ini satu contoh ya pengalaman bahawa pengakuan sombong itu kadang-kadang bukan saja di kalangan orang yang tidak tahu agama, tidak tahu orang tak semestinya orang yang paham agama, yang bicara tentang Islam, akidah dan solat dan sunat. Tetapi bila timbul kedekatan begitu dilihat, dia boleh menghina. Dan saya pun saya lihat itu dikirim oleh teman saya di Indonesia. Ingatan ini saya sangat hormat sama pedagang kaki lima. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan selamat datang kembali di channel Amir Putra, channel vlog dan reaction. Dan apa kabar semua sahabat-sahabatku? Lama kita baru bersua lagi ya. Semoga sahabat-sahabat di luar sana dalam keadaan sehat-sehat walafiat, dijauhkan daripada mara bahaya dan dijauhkan daripada berkata kasar. Amin amin ya rabbal alamin. Pada minggu ini kita sangat dikejutkan dengan seorang penceramah, pendakwah terkenal yang melontarkan, yang mengeluarkan kata-kata kasar, kata-kata yang menghina kepada seseorang. Dan sepatutnya perkara ini kita tidak dengar daripada mulut seorang penceramah, karena seorang penceramah itu menyampaikan kebaikan, memberikan contoh-contoh yang baik. Ibarat kata, terlajak perahu boleh diundur, terlajak kata badan binasa. Mulutmu harimaumu, mulutmu kepribadianmu. Jadi orang di sini sangat keliru. Masyarakat di sini sangat keliru sebab yang menyampaikan kata-kata kotor itu adalah seorang penceramah. Nah, na'udzubillah min salik. Dan inilah ceramah Ustaz Gus Miftah yang bikin masyarakat Indonesia sangat marah. Es tehmu cek oke ra? Masih. Ya kono didol goblok. Dolen dhisik, engko larong payu wis takdir. Kira-kira umpama dina niku adem, berarti dongane bakul es niku kira-kira diijabah apa mboten? Tetep wae diijabah dalam bentuk yang lain. Ese ra payu tapi awake sehat, mulih ndelah bojone meteng. Lha kok ya nikmat. Kok ditinggal bakul es kok meteng? Kan banyak terjadi di mana-mana. Loh, bakul es loh, bakul es loh. Ya, bahkan Presiden Pak Prabowo Subianto dan Perdana Menteri Malaysia Datuk Seri Anwar Ibrahim pun dah bersuara mengenai ini. Dan inilah teguran ataupun suara kata-kata nasihat daripada Perdana Menteri Malaysia. Di Indonesia beberapa hari yang lalu ini riuh rendah dalam media sosial seorang kiai Gus dalam dakwah dia menghina seorang penjual teh yang ada yang nonton ya. Saya teman-teman Indonesia kirim dan dia jadi viral penghinaan kepada orang yang jual teh ya, yang mana di antara paling miskin. Tapi ini pendakwah, dua pendakwah dengan ketawa, dengan menyeluruh di kalangan rakyat
sehingga Presiden Prabowo Subianto memberi kenyataan yang agak keras, dan akhirnya Gus pendakwah kiai itu berkunjung ke daerah penjajah itu dan mohon maaf. Tapi ini satu contoh ya pengalaman bahawa pengangkuhan sombong itu kadang-kadang bukan sahaja di kalangan orang yang tidak tahu agama, tidak tahu orang tak semestinya orang yang paham agama, yang bicara tentang Islam, akidah dan solat dan sunat, tetapi bila timbul keadaan begitu dilihat, dia boleh menghina. Dan saya lihat itu dikirim oleh teman saya di Indonesia, saya rasa aneh ya, agak luar biasa. Tapi bagi saya pengajarannya menginsafkan. Saya terus lihat, saya kena sebut ni di perbandaran energy transition, apa makna bagi orang-orang seperti ini? Maka carilah kaedah di bank dengan catatan keuntungan besar. Apa kedudukan orang yang termiskin yang bekerja dengan kita? Apa makannya, rumahnya di mana, gajinya berapa? Jabatan-jabatan, keluarga pemandu kita, keluarga penjaga kita yang paling daif, ambil perhatian. Dan bukan sahaja tahu, Perdana Menteri Malaysia terkejut. Bapak Prabowo pun sangat marah tentang ini. Bapak Prabowo sangat menghargai, menghormati pedagang kaki lima. Bahkan dia adalah seorang presiden. Apatah lagi Gus Miftah yang hanya diberikan tugas sebagai utusan khusus presiden bidang kerukunan beragama dan pembinaan sarana keagamaan. Tetapi boleh pula bercakap macam tu. Sedangkan Pak Prabowo seorang presiden sangat menghormati pedagang kaki lima. Apatah lagi dia cuma seorang utusan. Macam mana boleh bercakap macam tu? Lebih-lebih dia adalah seorang penceramah. Inilah kata-kata teguran daripada Bapak Prabowo. Saya ingatkan ini, saya sangat hormat sama pedagang kaki lima. Dan itu melibatkan utusan khusus Presiden Republik Indonesia. Presiden sudah memberikan teguran kepada yang bersangkutan melalui Sekretaris Kabinet untuk segera meminta maaf kepada Bapak Son Haji yang mungkin saja dan sangat mungkin terluka perasaannya karena kejadian kemarin. Bapak Presiden juga sudah mendapatkan informasi utusan khusus Presiden sudah mendatangi Bapak Sun Haji secara langsung ke Desa Banyusari, Kecamatan Gerabat, Kabupaten Magelang untuk menyampaikan permintaan maaf secara langsung. Ya, karena video ini dah sangat viral, so Gus Miftah pun merasa dia bersalah dan mengakui kesalahannya dan segera meminta maaf kepada Pak Sun Haji. Dia pun sudah pergi rumahnya dan meminta maaf. Tetapi cara maafnya orang kritik lagi. Macam orang kata tak ikhlas lah, apalah. Saya pun kurang tahulah. Tetapi kalau ditengok daripada gerak-geriknya nampak memaksa lah. Ya, itulah tadi guys cerita tentang seorang penceramah yang melontarkan kata-kata kotor kepada penjual SD Bapak Sun Haji. So, dari video ini kita ambil iktibar lah. Sebelum berucap tu, bercakap tu, fikir dulu sebelum berkata-kata. Apatah lagi di khalayak ramai. Sesama kawan sahaja pun bila kita bergurau marah, yang bila kita bagi dia kata-kata yang tak patut, dia marah. Apatah lagi orang lain. Ini penceramah, banyak orang tengok. Bukan sahaja di tempat itu, di media sosial pun dah orang tengok. Tetapi di sini saya nak cakap pasal tabligh akbar di Indonesia. Sangat berbeza ya tabligh akbar kat Malaysia ni. Sebab kat Malaysia ni bila ada tabligh akbar macam tu, sepatutnya kalau di Malaysia lah, yang saya tengok pengalaman saya selama saya di Malaysia, kalau ada tabligh akbar macam tu, sudah dijangkakan pengunjung sangat banyak. Jadi peniaga-peniaga atau penjajah ni dibenarkan, tetapi dibuatkan satu tempat khusus untuk
jamaah dan khusus untuk peniaga. So bila korang nak beli, kau datanglah tempat peniaga tu. Ada satu kemah tenda disediakan. Jadi tidak bercampur. Seperti yang saya tengok di video ni, yang tengah viral ni, nampak macam penjual estate ni masuk ke ruangan jemaah. Berbeza dengan di Malaysia. Kalau di Malaysia tak boleh, tak dibenarkan. Jemaah khusus untuk jemaah dan khusus untuk peniaga pun ada disediakan tempatnya. Jadi tidak bercampur, tidak semrawut. Kalau nak beli air, pergi tempat air. Begitu pun sebaliknya, penjual air tak boleh masuk ke kawasan jemaah. Itulah yang saya tengok pada saat tabligh akbar, pada saat Ustaz Abdul Samad datang ke pekarangan Stadium Shah Alam beberapa bulan yang lalu. Okay guys, nampaknya panjang pula cerita. Itu saja perkongsian pada hari ini. Ingat, jaga lisan. Ya. Memaafkan boleh, tetapi melupakan susah. Jadi, hati-hati sahabatku ketika mengeluarkan suatu ucapan dari lidah, dari mulut. Hati-hati. Ya. Ingat, orang terzalimi itu doanya makbul. Hati-hati sahabatku. Sampai di sini saja videonya pada hari ini. InsyaAllah kita jumpa lagi di video akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.